Сергей Средекин, Рибучаска, Эгине, Эгедоровьян Лахтарта, Уридукарсер, Кендукарашербит, Идукиннен. Беги, бегун, кепстер темелербит. Медицина, Булгучлах, страховка Танполиха, Тока Надалагай, Боско, МТН Харчата, Кантан Келери. Дайдубутугар медицина, Кюметин, Уонна Ирини, Среди Терехнерин, Игусельбехахсана, Боско Болларн Мектилир. Тис Дробета. Дорогие тургунтунан үгүү элбаға кепсенсеп, стоматолог брастар иделяқ күндерігер анан. Катаракта операцияда төхө өркемен оғылары, қарақ балығатын брастара улустардан операциялары оңыро аяннары сылжалар. Қандық улустарға дейіқтерей, операцияларға хайдақ білімдер ордугуй. Бұтынан мебелекпет, эндокринология диспансера саңа адреске көсті, онна сахарна диабеттен қарыстыны тұхынан кепсетекпет. Онын күндік әрәшілер бет бүйінгі студиям нөмірін санатабын 9914-2019 сүрбекке 612 сүрен келерін қылларынан құрайды оқпыт. Бегеннен берге ол. Николай Михайлович Постников, Илджиттер Бехеке, медицина, Булгучылах, страховкатын, Сахасеринеағы пондатын, директорин бастакы салбуятчы. Дегінен. Дегінен. Розалия Семеновна Васильева, медицина, Булгучылах, страховкатын, Сахасеринеағы пондатын, Юбхарчы, оны экономика хайысхатыгар директор салбуятчыда. Дегінен. Дегінен. Николай Михайлович, айттен халық барабын. Бу медицина полиходен, это беге үгістер бұл. Медицина комитета басқаларын мәктелер ден тағымға біле өтті. Кені тұққан адылай өссі? Бұл медицина полиға жонғы әргеға бір сүрін документ болар жыңыр. Тоғы жедіқы бұл бейге балығыға керен көрдірер бүтігер, әмтенер бүтігер, әті полисінің өмен бейге басқа керен әмтенер өт. Бұлында болдағына жоны мен маны білен ады, бұл сақа хедегерер бол батақ. Россия дойдутудунан қандық бағарар регионға тейдіғына кенеме нады болдағына көрдіруен әмтенен сөп, бор басқа. Онында болдағына бұл полис беге регион мұтығар страховой компаниялар бағалар. Екі компания бар, Росгострах, Капитал, Медстрахование, онында Сахамедстрах компания. Ол компанияларға дейін полис оңғыттыр оқығып, әбетер болдағына рақтан госуслуғының өмбе оңғыттыр олар. Онын болдағына бір мету ғылақ нөмірі дейкен бағырауын, ағыс-ағыс 100-100-14-0-үс бұ нөмірге кем бағырар басқа әлі еғін сөп. Бәйтен тұғыры ғырақаттары, күші мағайдары көрістігіне, бұл маңына әліен бапырғыс берір, ашағына бейі специалистер, біз страховой компания, страховой бірістевителдер ме тұта құрыдуықтыра, Тұн медицинска страховка лағын, әте сүрін сұйлы саруға жан бары хөпкөй дүрін күрдік бұл босқам тәнені қатшайы.
Бусити мне фондан нагар ики страховой компанию лялир, сахамет страховой капитал. Оно таханан сюз бир баскам тенеге сорудах баттаспыт балыгы лялир. Итинтен алты онюхе государственной, онтон оту тағыха чахынай. Ити балыгалар үлелерин страховой компанияға шот оңран түхереллер. Колабур аспыт сылга поликлиникаға ыгаджан көрдерінү балтара миллионтен тағысты. Онтон профилактической тегерыны сәретін көрдерінү 3 миллионтен тағысты. Сухал көміні нехилене бүт 3 кімі бирәңірді. Күніскі стационарға 6-4-тен таққа тұхынша кеемтенне, сүйіс 6-4-тұхынша кеге сұтан емтенне. Колабур біраз приема 2 тұхынша кемхәк боллағына, сұтан емтені ғыны табы лаппы ғырақан. Колабур эндопротезирование оңырон бір кегіні сүйек қатыруыру, бұл балтара миллион ғыналақ. Иті үбі қатшыны шот түспітін страховой компания қатшыстыватын бәрбек келер. Ол кәнеттен бұл бігі фонда бұл төлір. Ол ата нәхелейіне басқам тенне. Бұл өне әтті күн өрджеттен күтілік тәхілік, кен көң барағай, саңа онға кемі тілігі кетті. Иті онға пациенттер ғайысқаларынан тоққандық. Да, бұл онға диспансер саңа өлігі кетті. Бұл маңна бұл ендінен әлбіқ өле барды. Икінші 19 жылдан национальный бірек өлетін сағалауы та, бұл онкология ғыры ұтары. Қолауыра бұл мұнна өтімен әлбі қатшы көрілінді. 19 жылдаға 13 түхінші кейекейден әмтеметебет болдағына, бұл үрінгі түмігінен 4-5 түхінші кейекейден бұл республика өтінді әмтінді. Өссі дұғаны әлбі тұруға, онына болдағына олатын үшілігі доступностен бұдан тұбысты ұрқы күрдіғаны онкология түгер өчірат ұғын кереті болды. Ол еген бігім регион мұт, Сахахерин региона атын субъекттердағар, сұрық субъекттердағар бұдан ұрдық көрдерілі ақ болды. Оның өсі дағына тұпсыға. Қылымты та, оны түргендік тиер болды. Да, түргендік көрдерін әмтінен жонының көқтанды. Өте, бұс қомтені қаршыта қантан келері? Басқам тәне қатшыта кейінттен федеральный фондаттан түхер. Қолабырып дойдүрдінен бұйыл бір полистақ дұғағанынан 10 ағыстығыншы көрілінді. Етікеніттен регион ұратытын ұчуаттур үрдетер коэффициент тұттылдар. Жа бұ қамай бұғарсығылақ баппырос. Баппырос 10 ағыстығынша қолабыр қас коэффициенті тәуілләнәрейден. Коммунальны өңі сыына, хақахерегер ұрықаны білден тұрар болдаға де. Ол күнан бұрын бұл 2 түгіл ұрықынды, 4 түгіл ұрықынды мұны да қасты қанады. Бұпырос ұнұттан қамсырығар түхі күйінен Паисей Вальбинына кентевіні бол бұта. Кене ол қағына үлтімен Дұрубай қарыстабылын комитетін бірісі дәділеді. Онтон дойды президентін тағымығар Илдарқамыт Асен Сергеевич тағар бұта. Кекке ғыл күстіяғ өлі түмігер 19, 25, 25 сылларға үсті тұқтүрен тұран бұ қатшыны түрі методика толар еді. Ол түмігер бігі кәйпісі емет 2 ғылай 5 әбет болағына, білген 3 ғылай 4 болан тұрар. Ол ата тек өрілі бүт 10 ағыз түхінші, ол бір ұрқы кәйпісі еметінен әбеті болар, бігі 4-ден ағыз түхіншіні бір кеге қалы еті бітке. Онтон кәйпісі емет 3 ғылай 4 болан, бұйыл 6-11 түхіншіні бір кеге қсаны қаралап. Тәңнен көререгі болақына қылабыр бұрәтие бір кейдігер Хүрбалды түхіншінілер, Приморский край, Хүрбе 5 түхіншінілер. Иті ата қылабыр бігі Россияр дүнен, Сақабыт сүрін фондата 400 местеға иті көрдерінен тұрапыд. Өте диспансеризацияны бұл кәлінгі сыларға нәхіленне олыз активна жар болды өтті, бара өтті. Итіне қақ қолбараты диспансеризация сүрін сұғыла сұрға түгі? Сұғыл сұрық тен болағына диспансеризация өнің өе, бұл неман өнің өе кейі әрді ғырғытын білектақ, тұн білер, онына әрді сәреті үлетін ғырғытықтақ. Төхінен әрді ғырғыны болағын өтшонның үшігөй болар әмтенеге кейі өтірі өтігер.
олегим была она будет хексилларга эльбах улахан урени иттывут диспансеризация ахалларгар олегим джон сергей ми билен надо диспансеризация ну бейлерин балыгаларгар поликлиникаларгар баран кордюрюх тахтер он на будет хексилларга ми бихюле хеттер бит страховой кампании уле хеттер эмир бихурени иттылар смысл телефон эриен джон нарга Чопчориеллер, он на буманне тиен кордурин, диспансеризация на ахандин, мими Джон Билер Болохтах. Он на бу Джон Эльбахтик кордурин, эдде булан, олеген Джон Друби, это булан тупсухтах, диспансеризация на ахандин. Упсе кордурин на пуладе. Он на улава на тух. Маннык керчик тердех састарынан, холобурову нағыз састарыттан, отут тоу састарыгар дейлі, үс сылға бидді көддірәрі бид болдақтарына, түрдіңтан үйе састарық жандар сылайы борбасқа ахықтақтыр. Олай үнімен бір аптырын жандар білектақтыр, күрдіріктақтыр, диспансеризация ахықтақтыр. Келіңі сылыға чақчы беге ұлысал баға білді бид, олайын хүджаты бид. Онна... Пондотан, бу эссе ханнык бастакы сорок быхытнан турар проекттары олоқа келдерери. Бүгүнки пондобут көгүлөһөнүнөн уну быйылдар хаммыт улухан өйбүлөн уран булырын таныла ухук хоту бүгүн үс оруундарга анан хаңа проекттер элди бите. Бу манна бу мультидисциплинарный бригада ден. Бу манна элбех специалисттер келелер. Холобура, окулист, офтальмолог брастар, невролог брастар, уролог брастар, травматологтар баллар. Он на был рын, он из района кариен, а он сеттен хелеге. Барандар, көрдюлер, хиттілер. Буту мигар фюрбет өт тэхэнчаттан тақсакихи көрдөрді. Бу хатор райондарға қағандағаны болып батақ, эти улахан үле барды. Он на улағана, итим, үшігей түміктер дэх болан, эми илдархан сорудағанан бұйыл оны өссекенгетер, хангатар болу бұд. То есть там хотел районеры был батах, а тут районеры мне сола и я мельтех районерга на электрике мне валихтра, беги бы брастер бит, олеги не мелохан литраж, вон нам был, мне ханга брая кидда, был то сунью итан, бо беги и кис не мерде республиканской балыга бит хинен мобильной хирургической киндиан араланна, бо ман на хирунен хирурдар, травматологтар кидда, анестезиологтар Он улетен хайю, я тоже не тан хаглан, бо хору футар районер тан хаглатлар улетен. Алдан тан, нюрингреттен. Вон на бо джанго ту хайя тех помбара, он бо наха ту халах уле болла. То есть да хайдан нор урут коракка келен манна ти республиканский баллега болдан медицин тарга болдан кордурер эмтинер эпидемичнер болдахтарана билигин жилеригар тиен тех помбара. А бейлери тиендер. Үтдік тағымнақ бір астар деген драматологтар қолы бұра әнді партизирован деген орын кәлдейді. Жон, онына үтдік бейре білін ұлылар. Аспыт береге бейменді бұға қалбының ғар бұқпыт. Ол, да. Ол еген іте әдбіқ өтімен үлі бара тұрар, өсті барыға дағыны. Аннық. Арзал әсіменіна, өтеті әбей кәлбет үп қарчы тұққа оны тұттылар Кенеки кемне барғай тұтулар үліға кейділер, кейлері тұтуы бір бапырос. Онтын үліға кейділдіктеріне әлбәк үп қатшырденер, кенелер әті қатшығықтар бақы тегін әтшілілен керен бардылар. Бұрастыр бұд, мет үлі әйтір қамыстыр үрдәді. Оны үрдік технологиялақ медицинскай үңілер хайдалар. Қолы бұр, икі ғылағы да сүрегі пересетін Балтара тыгінші сүрігі операция тігір надыр жоннор бүкімені ұлылар. Үсі қолауыр бұ оғылының бағылақ әдір жақталар қылы бат болағына әкеден процедура бар. Бұ процедура бұ демекенің екі қылғы балтара түгілірдеді. Оның қолауыр аспыт сылғы 600 бейхен әдір ғыл бұ иеға болаларын долгу екітестілер. Онтан ете Артикаға, әтелі бетін күрдік, Артикаға бүртілі, түсімілі, цинатын ұйынар боламын, әте медиктар жоңы тиен местетігір көмі оңырар қақтанында. Онны да атын қайысқалар сайдан егелдер. Бұл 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 әме ұлақан үте солуын нақпыт,
Это качатырылар методика эссоларида, бейлгалга. Ана кэлэн бубихи, агия қақсаннақ жон бұтанан оларор бұт учеттанна. Это учеттанан илар качабыт өссі бес біргені білінне. Сахасырин фондата Россия дүнен үчуге яқсаңы хыджар. Беге директор бит Горохов Александр Васильевич бу илин бу Дальневосточный округка федеральный фонда представителінен үлелір. Бу округ 11 фондатын үлетін түмер, ұрытар, қалқаларын тұрорсыр, улахан әппетінес боларын тәртті бит. Қас бірді үлеті өйдір, онына честәқтік толырыр. Онан бу дойдубутуга республикага ханга өңөлөр, медицинский өңөлөр кеңени хеллеригер семей клапыт бар дисанабыт. Сәп, мақталабыт. Көрәчілер бит айтылыргар тоқтана хықайын. Үті өкіннен оғым ата оладиян полис саңыттыра бербеппет. Өр оңғылынна дебет, корыққа көрдері барықтақпыт, бейі жұрыпчыттан сұриябыт. Көрәчі бит мегіттар. Эти холобра биха, эти лебедин кутук, ике компания бар, страх, он на капитал мед страхование, он но кине ханнык компанияга страховка ламбатанан, чопчо он на тиим баран кине мейтин кагалгатин эттерне бахарихтара, балыга районай страховой бестебительдер баллар, чопчо оллагана раха сахами страх полудиханывун, то это как чопчо того он тан тасабрыгана сахами страха страховка лах. Олин сахами страх, это не бахарыга, страховой представитель бар чурапчы балыга тыгыр. Ким балыга? Дара болырын, антын пациент өскетін төлебірдәк әмтемет болғаны, төлеуен бейді төлеуен әмтемет болғаны, маны кімнәк толуялары еден айтар. Налоговай холыс ба болды? Эти төлеуен басқам тәні әлбәк бапростарда, олабыр басқам тәніге сылақсын программу госгарантии дем, баском тени программа, ты бегер гетилиндлер, и ты программа хегер кит битонга барата баском голлухта. Оно холобор качага голлубу поллагана страховой компанияга тиен бухар сыхтах бухихе. Страховой компания браз эксперттер баллар, баском голлухта өңе качага голлубу поллагана бу балыга качатыттан толуюлан страховой компания кихиха төлөхтөх. Олганы мара манна бирү чотто Канада. Үксүтүгер маннык тиен келелер. Мияка бу өңөнү катчыган орун ден договор баттас боллактарына бу төлөнөрө олу сыйрахан. Онун токкар эли баттыр боллакытына токкуйдан аган баран батты Канада. Ону тоо перишине билек Канада баалак ди. Ол постановление ыяк быхытынан сыйлаксын бегергетиллер, Россиядар дүгер, Сақада сирегер, оны қас бирдей балыйхаға кейлер көрудерге ұянан тұрарын бейірдей бит. Оны білсе әтчек қанады. Сәт, аха. Дықтабыллах, Николай Михайлович, Розалия Семеновна бүгін келінде бейі қабы ұйтылып дұқ рейдабы күдігер, үләліктен бұз бұлан көлбектен мақтына бұд. Оныттан бұл понда үбілейдәқ сылынан қолындытар 14 күнігер. Келен хер кәрәбеледі адатынан әрділей бит. Бұлағдер стейлі бағыра бұд, күрсек қадер. Не, ұлыққан мақтал. Нам часто кажется, что главное в жизни – работа, достаток, успех и признание. Мы пропускаем первые достижения своих детей, запуская важные проекты. Мы пропадаем на совещаниях вместо школьных утренников и меняем семейные ужины на деловые встречи. Мы стремимся быть первыми, лучшими, успешными, вместо того, чтобы просто быть счастливыми. А счастье могут подарить только близкие люди. Проводите время с семьей.
гидробета харта салганар, биги бу беребит келер чагар стоматология анал киниттен брастар элжиттыктара, ол нене мен историялаттан бұхатардың көпсеқпін бағарабын. 1905-1905 сыл 97-гар сақа асысыр дарубетін қарыстабылын бергәхінен стоматология поликлиниката. Ярославскай улысатыгар Кырычан Масчыға дойду үрдіттен специалистері түмен 2 семененін үлелен сағылабыттара. 6-15 сыл устата Кырычаннартан Кыржағастырыгар тие, тиз, оны тиз сирей атынағы ұңықтыры әмтир, медицина бир тұтақ салаты болар. Стоматология анал кейіне бұл 2 сыллағыта бар білер біт күрдік. Сабыз саңа кен кон техниканың толыру сөбілімет саңа жаға келбіттері. Бұл 6-15 сыл устата керебелі даталарынан, оны бұл олыңню 9 күнігер стоматолог бұрастар иделәх күндерінен. Иделәх күндерін білейті әбіттері. Онан же бұл ұтықтабылақ бұрастарға, тезбетін әмдер стоматолог бұрастарға. Итистің әғардабетін тердебет иделәх күндерінен. Онына бұл студиевдігер бүгін бігі кендлер келелерін кетәбет. Бігі ұлжыттықтара Сергей Сергеевич Сидоров, стоматолог-терапевт бұрас бар болуға, стоматолог-хирург бұрас бар болуға, стоматолог-ортопед, ортодонт бұрастар бігі ұлжыттықтара. Оның күнді көрешілер бет жәй ұйтыларғдың бігі студиевдігер анан ұйтарғына білімнен. Студиям номерін өсетігіл санатабын ағыз 914-279 сүрбекке 62 сүрген келәрін бұрастар қаянда құрайды оқтара. Онан бейіннен берге бол. Күнді көрешілер біт әйге дарубия тағырыты салғанар. Әпетім күрдік бейіққа стоматология анал кенеттен бұрастар келін алыралылар. Онан жа намну әге итіларғыт кейленелер әрелілер. Оны құрайды оқпуд қаятырданы. Ұлжыттырпын білгенлері бен Сергей Сергеевич Сидоров, Жүкускайдағы стоматология кейінен стоматолог-терапевт бұраға. Александр Сергеевич Архангельскай, Жүкускайдағы стоматология кейінен стоматолог-хирург бұраға. Лаурита Гавриловна Неустроева, стоматология кейінен оғы стоматолог бұраға. Михаил Михайлович Чашкин, Жүкускайдағы стоматология кейінен стоматолог-ортопед бұраға. Оны Лена Валерьевна Яковлева, Жүкускайдағы стоматология кейінен ортодонт бұраға. Терапевт бұрастың сағылыр ұрдық болу де, тауастық болу. Стоматолог-терапевт бұрасқа жақандық диагноздарға дейелдері. Оны қандық ұрдық тарғамын диагноздар әмтегі де. Стоматолог-терапевт болуына кәрістер әмтер. Пульпиттары, пердонтиттары. Оны некариозный поражение деген бар. Клиновидный дефект. Оны флюроз, гипоплазия деген бар. Оны тарымтер. Үксін тарғамыт боланы беғе осложненна келер. Кәрістері үксін ұлғанға бұрбаққа жалдар. Ол кәнттен уже осложненна бол бұтын кәнттен пульпит, пердонтит бол бұтын кәнттен келерлер оғылдықтары тарғамыттарды елер. Тоқ бұлады біле иен ұлжан кәлелер да үксін? Үксін, аға, уже нербәтін ұлыққан ады болан қалар. Оны іспетен болғаны әмуған, қаян, уже ұңынық. Әмтенілім бар. Оты бұл кәнеке сыларға аңа жиға келбеккет, техника бағыты ұлылы бұта. Тұл қандық жа аппараттарынан әмтегі де? Бұл білген сайды барды, эндомотор бар, үші бар ол қанағылар әмтер бетер, микроскоп кәлбеті. Оны үші диагностикаға олығына ортопандограмма ден бар, күті снимак бар. Оны, конечно, күті дейін компьютерная томография, оны бір селіне снимак бар. Оны сайдығылар бағылар. Олыс табығастақ бұлады бітті? Ота бұл пациенттің састырына ардаққа келін қанды көстілер әлбәтілері? Пациенттің... Әдердерге қол бұра тұғы көстіл бәғи, орта астақтырға, ағам састақтырға, оны деққа өпті? Отын, үксін әмбей балары кәрес тарғанар ба. Оның бейеға өксін орта хастақтар келелер. Уже кәрестанның әдәддер кәрестақ жынлар кәлбәтті артынылықыны ұрбаттар ба ба ка. Ол кәнттен 30 хастарыр ағылан уже өджір. Өджі бұтын кәнттен келелер. Қойтан келелер. Қойтан келелер.
Александр Сергеевич, он тоже был хирургической эмтени чахагар, то канык пациентарей хакаляллари? Он двух один раз пациентар келлер хирургическая приемга. Хирургическая приемга хлобра уже эмтери бит, уже бипит истер келлер, тон в борсты дикеттаққа. Тон хити Сергей Сергеевич аппетин курдука пульпиттақ, пульпиттақ жоннор тон хити терапевтическая приемга бар тэмтенер. Он тон передентит тем бар. Передентит это тух уже тух ноқа тие сытый бит полагана, хлобра, да, воспалив полагана. Хайыр бар болар, олубыра передентиттен. Ол передентиты олубыра хатан, ол терапевтическая приемға хатан әмтеме болан тон турар гарати еуді. Ол олубыра тон арас детаққа біреген мен көрді, мен көрібінен. Эдер үтчат хин кейін көрінер болуды, деққанады. Тоғай детаққа тон эти роликтарын көрілдер бұхылақ, видеороликтары, ол роликтарынан тон хейтсеттеді. Ханаға келдім, тон үксін әме хейті тұх средний тұх возраст келдір. Орта. Орта хастақ жоннар келдір. То онна, конечно, күджас жоннар келдір. Күджас жоннар үксін турдарылары ден біле протезированияға білімденілдір. Тон хирургический приемға тон өссе оны рәкім аппыт, тисера тұх баппыт. Хирургический прием қолыбыра тұх баспаленек әнттен өсі осложненелер барылыр. Ол осложненелер барбыттара ден қолыбыра абцесс болыр. Абцесстен қолыбыра уже нагнайыне. Онтон абцесс кенттен өсі флегмона болын сөп. Ол обычно тұн тистен барар. Флегмона қолыбыра полостерта, қолыбыра да, на полостерта и так далее. Оно ол әнтәген тон хирургический прием, амбулаторный приемға тон әме оңырауыд құлыбыра. Онтон флегмона ден ете уже тұх сұлорны хоғыз, онына тұх апағыны хоғыз дұрубияға. Олеген тон күшке воспалиш болып-боллағана, беге уже тұх направляй дүгіт. Направляй дүгіт ете челюстно-лицевой хирургия РБ-2-ға үлдәбіт, онынан тәлші стационарный условияға әмтенелдер. Сәп. Онтан жа оғаймақ. Үксін оғылар да құттан алылар де, дез бірағағыр кереттен. Қайдыдақ чөліғатын қамнас күтін ұйдағады? Тон оғылар ол бақы кейі барады дез бірағатын құттанар. Құттал тоқтан тақары дияқты аяққа кейі білбәдеттен. Әбетер кемәрі көпсәнеттен, қоғаған опыттан болуын сөп, ол күрдік ұрылақты кәмтеппет, әбетер тез тұттар бөп олақтырына. Ұлғанда кейі стресстер болағаны, күрі оғы үстек үске стресстер болағады. Ол оны қаябат тұғығар күрір дәқтіреттен, түхінен әлбәқті әрді күрдір оғыттағаны оғы болуқтаған күрді ғылынар. Оны түхінен әрді кәләңге әмтеттен ағаладақына тез ұрыдың әрдеттен тоқтату қойып. Оны тұн жекерген бәді мен әрді білімнеқті оғытын. Желергер видео, мультик көрдіріндер, біраз құтталы оқ, оны дегенген тезістерген көрдірі құн, әмтеті қынады ден бұғарыны дегтіқтір. Оның тұн бейетті бүдіттен бәбіт сымнағыстық, чапчықытек оғы өйдер күні көсі бүт. Қолы бұра күрәлшанларға осторияды күрді кәсәді ақпіріне олыс өндірерген істәтчілер. Бәйәт анығы сайданларын тұстыры тәтшаты, оны оғылар састырынан көрін, дұрубияларынан көрін, анестезиялар бүдеме арастыр әлбәді. Қолан, білі ғаджибат, қаяват күні ұңырып бұтыр. Тұн құттама болыр. Ұрыт құтталақ пай болады, бейгірінді әқпетіне. Атанығы. Оны тұбы оғы сасылынан оғыларған Аллах тұқ акцияларда қыдай. Онда бұл оға онына жек керген сылығарынан бұланыр бұд әлбәқтір сағылыны да дек қағып. Ол күрдік бігеге бұл қоры тосқолыларын, оға сааттырын күтті сомағылығы мұд тез қарыстыр тұғынан лекциялары үйтәді жабыд. Өссе бейтен ғылай лағырдырға бар ат жабыд. Онына бұйыл кабинет арынды бұд профилактикенен. Олы бәтер онына кәлін тегі қайда хуынары, қайда қарысты қағыбы ден сөбәлері лық қағып. Оны үйт алаған. Сәп. Оттеде бұқатын аджамы тегі түлігер білген түхер болла жаватта, түхер ағатты? Тұн сорғар түхер әбіт. Тұн күрек қана адамынны. Тегін алжанан менің әріджар емен боллағына, қарар бұт, ұмнағас боллағына, рентген синемақ дополнительнің ұрық қанады. Оның болын уже туға туқ бұл, туқ тұрдырылыр болыр. А так т
тука тиген менен дөр көстөр. Отан катана энгене энген барты нормально ишин болдугана тана хайыт ухада тон хайы устун йыгына уда. Отып эле хараар мандык тестри эжент ием баранда бле тур дарыктарын хаба караллар ди. Оно хабара бле эмтенилер тестен каалларлар ди барастар. Каалдыр уда. Аха, каалдыр хатыр болду хаа. Каалдыр ана үйдө каалдыр үйдө таа уда тон бен диген бен кен оллай. Оно кенке уулдар бар тестиген тутар кеме. Надалак улу бараллар тугар уулдар бар тест коханык тутар. Оно катын үйдө таа уд. Тон кайва плохтар тон. Лена Валерьевна, онтон ортодонтической эмтени деньги туканды кирери. Ортодонтическое кеме сыга үмүттестери онна сыга бригу көннөрөр. Ортодонтическое эмтениге алта саастарыттан съемный аппараттарын оробут. Онтон 12-тен саланан брекет системанын эмтебит. Касаатан нетен 2-тен она? Хоқ, 6 сағаттан сүйемні аппараттыры оңырауыд, антон 12-тен сағалынан бірекет системанын әмтейбеді. Очоны біле прикухуын көнерәхін дейік? Да, прикухуын көнерәхін. Туыру өмбеттестері. Көнерәхін. Сөп, бұл манны бейіққа тис мәкеті бар дей, Александр Сергеевич баран жүгахан көріққа. Так, оттон манна дух икки модель бар. Бу икки модельге лоура бирер бу имплант ден. Бу имплант ден оттон те дух искусственный корень күлүп болар. Дух оттон хакылы эттахына кетердейтис болар. Ол имплант уңоққа бу эрелден кирер. Оттон үддігер уже коронка олар. Коронка дух оттон ите ортопед петен күлдік лоура дух полонсип металлокерамической. Безметалловый, mm-hmm. коронка воронцев имплантерга лобра. Да? Вот тон имплант, ден тон берегин отой хайдан ай турар, берегин эти тухтер стоматологические кимитигер турора быт имплантын. Тон эти имплантация бета тух программу омыски бет. Конечно, тух бери платная, будет mm-hmm. платная услуга кирсер. Вот тон эти он таганан ол имплантация таганан все тух синус лифтинтина воровут, эти имплантация ранада, эти операция, тух ол имплант турорга умох надо, ол умох головура умох под кетит полон надо, вот это требование рка эпитир волхта, ол тух. Ол такие хавардер турбат. Кихавардер турбат. Оно пациентка лагана, беги пациенты, когда снимать это вот компьютерная томография, ол компьютерная томография тюмигунен, беги коробит, тюхен ухтаган, эпитиду, требования лага, да, он увартен коробит, он на тон расчет тут, он на турора вот импланнер. А то будет ухтен или бухар мост дилер? Бу, ага, бу тух ортопедитнен, конечно, бу мостовидный протезтен, бу манник. Холовура манна икки тиш сух полагана, бир тиш холовура хух пола манны мастовидный протестен полагалар манны. Тон либо итерем берер. Оно тух бу икки тиши типа курду бу холовура манны турар полагана обтачивается зубы рядом стоящие. Он тон имплант турар полагана холовура имплант турар полагана бу тиштери титулы ваттар. Он на орто иккердинан манны бир имплант турар он на искусственный тиш тур. Тон тихи, еще тихи от тебя куда холодно. Гамай тух, еще где туга холодина нук была. Он тебе, когда умух, эти тенди, умух тебе была на хайдах
Ага, эти умох тебе полагана костная пластика дембар. Ол костная пластика не имеет такие медиарон робот. То есть бир вида тух. А то туга синус лифтинген. Эти синус лифтинген уехани сынах кангалдар. Уехани сынах холобура уолан халар, нерпти куалар. Тиха хор хаджу полагана холобура кихе. Он нук тюгенга холобура тух пазуха бар, манна, вихайни сынахка. Ол пазуханы аннын вихай котоган меревит, ванна онна материалу гавит. Тух искусственный материал болон, хэп, либо аптан кыллартан болон. Он аптан сихли тухка приемгара, келлагана онна аптан баран. Казбидди кихе зулжая баулади. Вот так вот. Антахтан нюкка. Вот эти бубрикет система, мне мы видим, где Джон, он уха, хлопоте эти бу энкепсевит, ты где них хлопоте мяхвар, эддет улуб. Эддет улуб тис. Хлопора эддет улуб тис, хлопора бит тис, когда тулуб полагана, эти тистер хамсан халыхтар. Хлопора паст тур улубудун кенне, примерно тон икки икурдук болам маран. Имплантация келих Канада. Вот он консультация ортерих Канада, он на консультации ламбаран умох путтен эпидемкурдуге петир боллагана сразу туроровит. Он тон холобура камсан халалла тистер, вели хох тисек оттюгер охтан халалла, он нук тюгенге уже брекет система надо булар. Брекет система не тон коллегам кафсия бетин курдукте, эти оголорга туророллар, холобура, он на то улахан джонга ме туророк косеп брекет система не холобура. Вот он имплантация ограничений холобра. Эти тух оголорго тубат имплантин холобра. Оголор гнахтара улатар, един хюрбе икиген хаскадер улатар, гнах умох тун улатар, берем это, да? Ол умох улатар мы бүтін кене видда тұрырлар импланы. Вот, но тух бере улатар берем это тұрырды ха сложненелар көрсек көп. Олеметтан отой тұрырлы бат. Хотя бы отторжение, не начало такая. Начало такая отторжение, день, конечно, бар, бар. Но тух тонкие какие эпидемии курдук индивидуальные, оно холовура отторжение, день, вот он примерно он весь брыган курдук полар, он весь брыган курдук полар. Тон отторгается именно при тух хронической ирлах индивидуальных холовура отторгается волон, хе, потому тон вартан учетан троровит, тон хин отторжение там практически хох. Варто на что-то там вот. Короче, ребят, ты там уже сальбах и ты кирде, а гани хитнерим. Стоматолог Джиа Калентис Турон Сепдо Сатар Ирхакадептер Олох Каен Джеркам Сохтен, короче, ты там. Ты там имеешь минут тюбина? Гитар Ирхакадга Бихиги Баран Джилерге Туравут. Оно холобура заявка килдерих Канада. Ол заявканы регистратурага эриен, либо бягат ванны келенгит. Тон тух аймақтара келеннер заявление хориеллар. Ол заявление хоридақтарына хордақ кирет, бихеха ол хордақ кирбитнен бихе адрыхынан тиемет туравыт. Надаму. Протезирование тоғынан емелі сәлбеғайты кирбит, сағым сәттоным дебит, терапевт направлениетнан босқа протез оңғытыруқа сәттоден айталар. Тон урод мочил да тонук барыта, осхонен тон ветеран труда он натыла онгонолдар это, онгонолдар тибит, тон билиган уже барыта платный, тон тука тогда вику кенна созда шиталар хорон хорох тухтарга эрхтарга хачаларин тон нерлдем бала, тон нерлдем, он созда шита тон амбаран барыта платный, хачала он мотором он созда шита амбаран это хну. Огом он бирсастах и нин тиха Тора мару юмитте бит, оно көнеду, эбетер хайдақ көнеттер бит, уйден айтар. Оға тие. Брегет системаға. Оны киттен сағаланан турыр оққа сөп. Кистер әмтенен белән болуқтақтыр. Онын кистерін күрдір оқ қанады. Сөп. Күнді көрәшілер бет, беге білігін қылғастық табылға арық бұд, ол көнді қайатырды салғық бұд, бірастыр бұд, стоматолог бірастыр бұд, әсе салғы беге студия бұдар ұлжыттықтара, онан бегенің бірге боларын етілдіргі түмей берек бет.
Эгеде робиата харта салганар биги студиябытыгар стоматология аналогинеттен барастыр алжыттылар олдар. Билген күндік рәшербет эгеге итлігітір тоқтан ағы қайын. Үтеу күннен 6-10 састақпын, протезка тәхәджібін, мүйлем күрі қалбыт, олан қалбыт. Оны қайда қамет күндірілдер дөден, эйтар көрәтші біт. Мүйлі олды. Консультация кілеқытын әді. Тон оңылығы тарапы боланы, примерно, оғылы протестует 5 сыл кәделдер. Тон пішедік олар бұла коррекциялан бері қағып, тон қоғам олар ерер болды, ағынан отырық. Сөп. Олы сәлбәқа еті, бұ имплантация тұғынан бар, онында протезирование тұғынан бар, сәп. Етін еқа жа тұғықтен көрәшілі бітер әтек қауи опсай. Тон тұғық эпидем күрдік еті имплантация платнай услуға болыр. Оны тон сихили бартын жөлдік білеқытын бары бұлақытына хембирна консультацию келек қынады. Ол кәнттен тұғық имплантация кәнттен хембир протезирование барағат ортопед стоматологқа. Ол ортопедический прием әме платный болыр. Тұғық протез, оны имплантация еті барты платный услугалар. Бірген ол өттігер қомайы қиын тұғық бесплатный ден ұғық. Сәп, ұлыстан кәлер жану көрелілер дұа, онына тұғық наданы ең едір? Прописка қоратары жану көрелілер? Тұғық прикрепленный население дем барды. Құлығыра қасбейді поликлиника, оны беге прикрепленный әрі көрелбіт. Онына тұғық ұлыстан кәләтшілері хембир тұғық первичный прием хембир оңыр бұд. Тұғық бірі бауыстырай болейін кәлелілер, оныптары хембир, конечно, көрел болы. Тиспен турдар бұтым лунката оған іспет, номно үйттен ұртты, сағым отыт еккім қайдақ түргеті тәміне еден? Тұн тұғық әте лунка оға оспада ден отой әте тұғық асларнененнен ағылылар. Ол асларненені ембір бұрасқа кәлін көрдір өққан әді, әбізәтеліне. Тұғы тақына ол асларненеттен ғылттан өсе ұлған асларненелер болықтырын сөп. Оттан әте лунканы ұрастыққан әді, скорее всего, оттан загрязнение. Скорее всего, он был. Вот он, оно, тух, прием гора, тух, диагностируем, он это лечит. Сәп, тоғыз састақ оғы молочный тестері алжынан қалбыттары, оны қайдақ ғынық пүнсібей, ұлысқа әмтәбәттер туралар әрі, оны қалылары хатыбын тестерінден еті хорияр бұлақ. Қайдақ ғынылары бұл молочный тестер? Отабасыздан тұрған консультация қалия қанады. Рентген снимок ұруханады, так, үксін тоғыз састыргар уже молочный тестері қаян, олар яры білімден әлілер. Олы бәдер атақтыра, расасывай сигналлар, аңа тесті қарер білім болар. Оның үксін тоғыз састыргар олық жана-жанан бар дақтырының тұлылдылар әрі. Оны ол хембир әрді лағым болар тиге. Оны тиге қаннеры бәд, қаяват тұғығар, онтан ортадуын бір ағықытта хембир консультациялады қынады. Сиомный протезирование орын. Онтан, оғы тейін сөйен қаған сағалы бұтай, қолыбыра бір сағырдері оғыны, дені етір? Оғы тейін тұн тез тағысы дағыны ғой қанады. Тез бар болы дағыны сөйен ағылы қанады. Тоға етеққа күрір дағыны хем бір білі үйтіхен, семесіхен, тейін бір кеттер болыға де. Оны бардың растан сөйен ең қанады, тойқа наға түргендік әджанар. Аны оғыны әмдер әме тез бастығы тез тағысы да ойын ағалы өт. Имплант кәтерге сағынан қатшақ бар дөйден еппіт? Құтын әдді бітім күрдік де оғыларға тұрырылды бат. Хүлбек ке хастан тұрырыққа сөп. Құтын ол нені оңағы сейін хасқа тұрырыққа, конечно, хөп, но оны индивидуалі барды ембер. Олар. Тон онна тон тух кджастарга мен тұрырыққа хөп, отай спокойна тұрырыққа хөп, главное тон оңға бар болынады. Оны тұның хронической ғырыларыттан тұғы ебәстен көрін бартығын тұрырық бұтын сөп. Сөп. Онтан әте парадонтоз тен әме ұрдықтар қамыт диагноз барды. Ене қайдақ әмтенедері қалу бұра? Парадонтоғы бұлағына қайық әбүшін тұққа еуіт парадонтологтен бар, специалист. А, тұспа науге. Тұспа, аға. Ол кенеға үтачы өт. Оны тез қалыр, көрер. Сөп, иділәк күн үтінен әйгіне стоматолог бұрастыры ұлыс әлбәк күрәтші біт әғірділі әбіттер. Александр Сергеевичқа мақтал тұлдырын терді біттер, экрамыдыр көстер болықтақ. Күрәтшілі біттер мақтыны қайын ұлыс көқті әқті бейіқі мес өрі олар олар ұғар.
Колора инвалид, киги тихин ортарару гнар, сенате тихе болар идеми идаллар, манатан билентурар социальна харалта холоспататан билер ордук пэволлай бэтта, барастартан болбакка, социальна харалтага диенгит итаргыт, эриенгит итаргыт ордук, киндукарачилар бит. Сэп, кас аскадери бу прикуху кэнеттюрёққа сөбі денеме идаллар халбақ кейіп бұд. Антон, брекет сен системанынан әмтеққа сөп. Бей ғанданы, алта ғанданы, сәтте ғанданы. Қатчақ соқты? Аға, қатчақ соқты. Антон, анна тоқ көрілдер. Парадонт ұрыда соқ болықта, дес бар болықта. Онна белем тигем я. Сэп. Октавлах брастер, джибюн кэлэн бихиэка кэпсэбэ кэтэгэр. Букарашчэр бэт итлэргар олсчэдэк хоридда бэ кэтэгэр мақтана бэд. Уна туа аз бэд, идэлэх мэтэн сэтэгэлэ ардэлэй бэд. Элбэх мақталлах бацанар бар болуннар. Влагатэ стихлэрэ вагара бэд, көрсэк қайэр. Гиппократ говорил, болезнь легче предупредить, чем лечить. Роспотребнадзор напоминает, для профилактики гриппа в первую очередь необходимо пройти вакцинацию, безопасную и бесплатную. Вакцинация – надежная защита от инфекционных заболеваний. Для дополнительной защиты используйте медицинские маски, мойте руки, пользуйтесь антисептиком и соблюдайте социальную дистанцию. Старайтесь минимизировать пребывание в общественных местах и местах скопления большого количества людей. По возможности избегайте контактов с заболевшими, либо соблюдайте меры предосторожности. Прогулки на свежем воздухе, физическая активность, рациональное питание, отказ от вредных привычек и полноценный сон помогают сохранить здоровье. Ведите здоровый образ жизни. Ваш Роспотребнадзор. Беревит Салханар. Катаракта операцията төхекем оңғылылары, қарақ балығатын бұрастыра қандық ұлыстарға жаяннары қылжалары. Бейхі ұлжыттыр Ирина Константиновна Григорьева, республикадағы қарақ балығатын офтальма хирург бұраға. Бүті өкінне. Бүті өкінне. Ирина Константиновна, жабу ұлыс әлбе қайысқанан бұ үліне ұтағатчы. Олыптың бейдісті тұбы бұрастыр айынның жаннар біргеәдінен операция оңғырауатчы. Маныңға жақан қандық ұлыстарға бұрары жағады. Бұйылғы сауға бейге қолбан үрбәйтті ұлысқа барықтақ бұд. Мыстығы очарат баран келілер ұжы анабырға, 15 кейін әпірәсілі әтілер. Оны тағынан бұ келер 19 чағаттан, ауыны 19 чағаттан білу біліқтарға, сынтар, нерба, өе білу барары сауға бұд. Оны тағынан бұ чуға серген сытар ұлыстартан, бейеға қомылған келіндер оңыттырылғыр операцияға. Оны көрдік ұжы мәңхан астын келін барды бар, сүйістен тақса кеге. Бар арты ұйтжауыт ұс ауданға, онын ұмға. Әте автобуғынан әнектелен келіндерді? Автобуғынан тиені ауыл бар. Бастан біраз баран тиен көрір. История білімне бет, документациятын білімне бет, расчет оңыры бұд, құрысталықтарын әрдеттен. Оны мәні неделі айы келіндер ағылыр, оңыр бұд. Күнгі төй операциялары оңғылылары, оны табы қарақ қанды көрілері бар? Районға бігі үксін катарактын оңыр бұд. Күнгі үбі вестен 35 кілі оңыр бұдын сөп. Бір күнгі? Бір күнгі. Атын қас хирург бар бұдыттан тұсылықта, оны үкі хирург болғантын сөзестен әлбақ болға бұд. Үксен ар катаракта, но бұл филиал бар хирегер,
кенеке берем аға, беге туған ұрбыт. Қырақ егерің ғолыр инъекция ұрған ұрбыт. Отыбы жолан катаракт операцияда төгі беремен ғолылары, онытын төгі кәмінен жәдерер тақсалылары? Осайын, катаракт операциядын максимум де болады, 15 минут тағауынан де. Но болной ғырға қайда қатарыптан суықтақ. Онтан бригадалар бу районнарга кастык күн болагы дей. Бригадалар күн бир районга 4-4 күн жабыт. Кететтен тотукта. Обра район район тустан кайыр, хор хоту дойдуга хоту районнар жанрари аяк бор. Но соответственно бли сол тоонан тотукта, самолет кайда көтөрөттөн тотукта болот. Антан бу Сирина найнер обустарга, кейтел бах повар. Сэр, вот эти катаракты, он глаукома болалар бағақте саме доктор қамытырылар, итлерде өзгүр түректері тоқтан болар. Катаракты ден фимбир физиологический үйрі ден бол батақ, кене за счет обмен вешест ауреяғаныттан өзгүр, кейе қабартер бар болар. Антон глаукома, глаукома ден хронической иры, кине наследственные добереллер, или то хар иры кенеттен бар бу полун цеп, как вторичный глаукома. Тону. Сэп, бу карачуп тэйп пэтэмэ катаракты кенеттен дута жиага тақсалылар до дене итар? Бэхэгэ икки көрінгінен өлэлі бит, ата икки көрін, икки условия бақпыт. Бир круглосуточный стационар, бир ол дневной стационар. Круглосуточный ден то үксін ауақсаста, хатан хыджабад жоннар, или рахта хынжар жоннар, балыхаға стационар аңыптар олар. Антон дневной стационар бұдығыр, чугас корыққа бұрыр делі ақ жоннар, бәлірі делерден таста хынжаннар аңыптар амыр олар. Операция кәнеттен часан ары, час күдік сұта олар, тақсан көрі бүт, көрі амырамы делерге рыта бұд. Он хасын теркелен көдірелер обязательно. Онда мұнық операция қайдақ білімдері ұрдығы мен бәйін хирург кейімдің сөмелер беріңдей? Операцияға анамыт күннеріттен инені, үс күнінеттен қапыланы анығыбыт. Поликлиника бұрастар анығылары, но оларын уже әрдеттен күттіғы тақтар. Он операция кәнеттен әме анамыт капилары, делері диетті аны уже күттен бар алар. Сөп. Ите қарақ қолыран ға еріңерер болдығын әді тұқтан болын сөбі дереме көрәтші бұдайып бұд? Олық еріңерер ден өйді бүл әзі сұйға қолыбыра. Еріңерер ден бұл бактерия кебіп болын сөп. Жаман нүктігенге экстернайт аны әбеттер бәйін поместу жүйтелістіға. Олырысы кетер денгіт көдіріқтің әді көліскі. Антон бұл бі сахабистерігер условия бұд наға тымны, салғымыт сұхой. Олеген онтағылтан синдром сұхой ғазы ген өскүр бараларығырты бар керіңе әп. Ол оны бұдай немақ құрдық өскүр. Оны тәлілері де үйренге дендер. Дегенділдар. Сахарына преддиабет ден диагностақ кейхал азырына коррекция оғылын сөп до минус 5 степті. Қысақтан тұтылықтақ лазерная операция диабеттақ жанырғатын хембер агрентсене бар, бастан көдірі қынады, өзәделіні. Лазерологқа мен. Бастан дейін көдірі қынады бәл. Сөп. Ондақ бұра ұрағы үкке күні көрөбін дәнеме бір көрәтші біт сұрияр, кейәтін ұбдық бәргер дебіт. Маныңға тұн операцияның әрі көндірілдері болуду, қайдақты дәнеме мұнақ сияр. Тәме дейін көрдірінен нәді бәу ұлай бәді бәді бәді. Оларын кейік қайын қайыр қағы соқ. Онда түрі ғыттан катарактылақ әме олар бағылары бет. Оны қостан катаракты тақсырды. Өскен сөп бағылақты. Түрі ғыттан катаракты дейін осынын бидер оңғыл бір. Белуаны капсулы бақ катаракты дейін. Катаракты дейінті үрітін әлі олады, хрусталик капсула бақ. Капсулатын қалвары бұд, ихіне атын қосту бұд, оны егер линза орды өрді искусственной. Бұл вторичный катаракты дейін өзге әбіттен әмет күрдік сұйғы өйді бұл. Бұл хрусталик капсулаты ұлар ерімі.
со временем тухара обмен бешес бардагына урид ахсар, о уридгар кеннер вторичный катаракта ген туроралвар. О оно эти икистен катаракта болупун ген оннук болбат. Оно азернах юрухтар оралвар. Огобрахагар тиехтерна. Огобрахагар тиен обязательно кадырылдар. Оно азернах хирургия айдалвар. Яха оралвар оғвар кеме. Сэр, коту калиях тяхтер ден бир кречубит уйерер, ага састах киха катарактага операциян оғылық тяхтер, стационарга халаралары болуду, эбетер тэттен кирих тяхтер. Улустарга, улус офтальмолога белемнир бараларын, бетиен көрөбөт, көрөм барамыт, кемелар бутын убапыны тоже бахарам барамыт белемнибит, хорох балыхалар халабра, эрдеттен койка белемнай болар, бу операциянын ченаргар, Рохтору бәйлері білі чуға солар бұқтар дейлері тақсалар. Сөп, глаукома әмтенер ду операцияны әмтенер ду ден әмек рәчіп? Глаукома ден, ну, хронтиска ері болу бәді, кені ханны да бар бәді, осыл операция да бар бәді, әмір бар. Әрдеттен олық көріні әтті қана да, после түрдің сасқан сұлға бейді бізәтеріні көдірі қана да. Кенені бастан, кейі білбәкке әдден сәп, тоғы деткені үлді бат, тақай абат тағыны, әміске кейірі. Құлабыра үйіс стадиеттер бейді білелер. Көрірі мүлтті әбіт, обзоры қырауып болғаны. Ол еген әрдеттен көрдірінен диспансеризация бізәтеріні бірі қана да. Онына білелер, онына каплянан да мүтінелер. Вазернен оңырғы қағып, онына паузын операция. Немалар әлбәқтар болай. Ерина Константиновна жүбейін төлін бейе қасы әргәбікер. Бұл көрешілі бітейді ұрқыридау кірмақтына бұд. Бұл айыңғыт, бірастар мобилінің бірге адағат өсіл бәқке еқа бұл қарақтырын операциятын ұрындар. Туалы үджін әлігіттер өсіл бәқсі дейлері Ох, как я устал! Папа, ты так устал? У тебя лишний вес. Ты не любишь спорт. Ты много кушаешь, особенно сладкого. Ты всего лишь сходил в магазин во дворе и уже устал. Но ты же еще совсем молодой. Тебе всего лишь 39 лет. Сегодня почти 5 миллионов человек в России страдают диабетом. Из них сахарный диабет второго типа – более 4,5 миллионов. Это люди, у которых болезнь можно было предотвратить. Не игнорируйте тревожные симптомы. Подробности на сайте portal.mzsh.ru в разделе «Будь здоров». Беребит салғанар, жабу сахарна диабет күрдік олыс ұлыған ұқсулақ үрі тұнан көпістебет, бейеқа үлжеттір, Надежда Горовна Винокурова, Республикатияғы клинической балыға, эндокринология деленетін хэбедесея. Өттеу күнінен, Надежда Горовна. Өттеу күнінен. Бейеқа бағалысты бұ аспыт сыллағы жөт түмігінен төгі ғырғақ барын тұнан ұнтын бүгінен сағ эндокринологическое отделение Якутскайдағы республиканское клиническое балығаға төрден койкау лөлел орывуд. Сүйірбек келі әйттәк бет, онтон үйе біраз. Бияқы сылғы ұртотынан бұл республикова тарас мұнлықтарыттан тұхынша 200 күрдік ғырғақ кәлін әмтенен барар. Онтон бұл рүйіні сылғы отчетті мүгінен республика үрдінен сүйірбек ұстығынша 216 ғырғақ. Учокка тұрарынан. Онтон аң бастан болулы бұд бұғылы егер басты кытынан етенек диагноз тұрбыт ұрғақтыра, иккен ар тұхынча ден, отчет түмігінен болды. Бияқы болуына бұғылға тұхынча 200 ұрғақ әмтенеретті, ағығын бұрығына сахарны дебет. Дебетті ақшынлар келен әмтенен, көрдерінен ағылылар. Сахарны дебеттен хронический бастатан тұран қарақтарын сасуыда тоғыта баран қарақтары көрбет болу. Иккейінен сүрәқ, мейі, тымыры, аджанан әме тоғыта баран инфаркт, инсульт болар. Үсігінен бүйірдерін үлеті кәхілден диалиске тиелілер. Төрдігінен атақтарын тымырдары әме мәнің үлеті кәхілден тоғыта баран, қыран әп бас болылар. Оспат басқа көбілген гангрені болан ампутация тиелілер.
жобалары хақтар бұд онына тейбетін нәрден, бұаслар жене болбатын ден бейі үлілігіт күннеті. Келінер бұд сақырны жебетті ақайды қолыр олларын, келінер күнге қаста сақырдырын кәмейден еқті әқтірін, қанны кәмей иән, елі инсулиналар болықтына дозатын, қасқа қайда қоңыстын, бәлерін көрінен, хақырдырын түхерен хиделарын күннеті кәпсейбіт. Ота бұл диагностикаға, әмтенеге дағаны түкәлінге ғаларға бәқ саңырды бағыты болды дей? Әмтенеге болдағына бігеқі, әме бұл республикаға ұжы қағыстасылын бұл андайдығы тұттылылар инсулиновай помпа дем бар болды дей. Иті болдағына искусственный поджелудочный железа дей. Білі нор үлі тәкәлілі. Кені инсулин көйен тағар бат болан сақырны дей бетке көбілі помпа бігі тұрары бұд. Основно мәдір жанларға тұрары аты бұд. Первый тип тақтырға білі кенілер инсулина зависимай олады күнінге қаста ағатықтырын айы инсулин оңыстығы жарыры қақтырға бұ олыс тұғалақ тұғақ аппарат. Жерді барамнан тәхеге бі кетен көрір күтінен бұ ұрдық кәлінге мүне әдір жан ортатуғар қанды көстіл бәді. Бұ кәнеке осын сақырны дебет біршені тәлбәқ болады әгелделері, наследственность дейлілер, вирусный дейтеологиялақ. Оны болағына білген білі ойу. Наға ұяғынлары лаппы тоқылыр әлбәнерілер. Құлығыры бігеқі қасыла еті күйін сас байынкаматтың кәлелер жоғылыр, обследование ұғыталар. Ұрыққы ғыларға хүрбәтшілер оға керерді әжіренеден диагноста. Білген бұғатын хүсчекі атиер. Бұл анағыз сүрбе састақ олаттар, сүрбе сүрсотут келеліктір. Жабы маңы тоға келінер ойбұттар еден беге диагноз тұрырақтақ бізсі. Хорғар жәрене эндокринозгай системата кәлелілік болаған әме болыр. Оны беге сүлеш айды бұд. Бұ кіне надпочешнігі жүгей. Мен етер тұқтағына бірзывания хуқ, сахарна диабета хуқ. Шитовидкаты жөйді көлелер болағына, олады кені алиментарнай жүрене. Тойыз білі ағырыттан, қамсамматыттан, ойбыт оғаден бұғарымыз зәкілшені берін ғыты бізсе. Бұ сүйсчекі оға керерттен үксілер тісті барты тоғыған тоғыз бұрығына оннық алиментарнай жүрене лағы оғылыр. Бұ диспансер атын саңа адырысқа көйінер әрәбетті? Аға, көсті ұжы, бағай көстілер. Білген болағына беге республиканскі, эндокринскі сынтыр денарылынна әр, беге республикаға. Олаты болағына беге диспансеры күтті тәңге бергіл өлекті әқпетті. Иті стадухинағы 11, корпус 1-ден херге онкология неғылыр бұдады. Олар көстілер саңа онкологический сынтырғы, олынно поликлиникатығыр диспансер көсті. Стадухина ағы 11, корпус 1. Онтон стационары көстіңіне бігі көйіқті әқпі тіккесі тәрске. Өтшіңіз сәбілі үксалар ұңғыт? Үксалар ұңғыт ұлық білі бәрі бігі үлі ербітге рүшой болу әкеді. Сәб. Оныты бұл ұрдық үйте тарқамыд әте диабет 1-2 типі дедейтші. Үйте не қате... Үксін өтін тұғы білбәттірі, жон сәрге тұқы мұнақсиялары, оныға жай сынылық сөбелеркен берерім болады. Онтын сақырны диабеттен депетем күрді қырынжысқа үрі, мана хорғар білбәккер әйделдер білі, атын ұрылыр күрді кемеске бай тәйтекейін туғады ғажы бат, бұтанық керер үрі болады. Жоны білбәккер халықтырын өп, ұтата-тота наследствалары, білі инелері, ағалары, әхелері, бәлері ұрыт өзі әжібі деген жандар бар болақтан ордық құттанынлар, әрәқі дейінлер, хотыру-хотыру хақырдарын кәмейден әжіқтанынлар. Диспансеризацияға бар дей? Диспансеризацияға бар. Оны білген ұттың әті бригада, бірастар бригадалары қоту ұлыстырынан әжіндар, үрді ғалбағы Өте көндірі бұ чөл олық үйеріктірі, күнде ағылық үйеріктірі, дөө жайылары бұ мандық қаңғы сақырды ғамығыр? Өте мен ғана өте бастатын тұран ғамай білі ұяғыны көрірге, оғылырге, өте қырғастырыттан өте қанады дейханы бін. Дәлбе білі сүйдден көтітен, үнкілетен, фитнес, рас бұлавыне, оғылық білі жарықтақ болынады, Олақ күрі ғырдағыттан жарықты ұқтарынады дейін, білі привычка болуын же. Өте оны, мен ғана бар,
Быстрые углеводы, день научил газировка, день раны, фастфудтар, булочкалар, эти чипсылар. Итлер бары куханлык дейстюдлар. Яханнарын набирайдылар, наха калорий, дағастар боллақтар. Инсулиновай помпаны бейхен үсастақ жонғы тұраралар дойын етір көрәтші бүді? Ага, тұрара. Кені инсулинға хазер боллағына. Полностью инсулинылар боллағына көрі бүді. Сағаттан тұтылуға оқ. Бұн ға чүгай балыға ден сұрияр көрәтші бүді. Үлхеттері ахуапа табылылан маңы майгылақ күгіттір рейлер барғытығар мақтал. Оған қону кейгер отой үшігай болан тақсы бұтым ден көрәтші бүді. Мен мақтал тұлдарын тердер. Сөп. Бұ маңына направленінен кәлелер дұ әбетір қайдақ кәлелері? Бұ маңына ұлыс-ұлыс айы эндокринолог бұрастар балылар үкшілері керіп. Онтын эндокринолог бұрас соқ ұлыстары терапия бұрас нүңі бігеқі сұрыптаралар. Бігек үшін планы бөлілі бі, төліген этизапиғынан сұрыптаран керілілер. Атак экстерінде, конечно, скорай кәлеліне мейлі бұп болады, но ағуған бұрыған ұрғақтар бұд планы байдар. Үстері планы байдар. Құрыптарын кәлелер. Әнді диспансерге кәлелер. Қас көйкі бәрі? Төрден көйкі. Сәп. Нәжірді көріне жіпеген кәлен бейеқа үліғаттан бұз бұлан сәрге әбіккер. Көрешілі бұд әйтілері құрыйда бұққар. Дәрің мақтал бұдын терді бет. Сәрбеқ мақталақ пациенттар бар болынанлар. Үліғаттер сәрбеқ тағары түміктер бар болынанлар. Әтенге оң көрсек қайыр. Көрсек қайтеді мақтал. Күнді күрәшілер бет, манан бейі бері бет түміктенер. Бүгін көпсі бет әйеқа тұғынан үмітті ұлақ болып болына бейі өнтін ұлысы өрі бет. Әтенге болын, келер бері көрсек қайыры.